Ял ҫыннисене хумхантаракан ыйтусенчен пӗри – шыв. Чӑваш Енри шыв башнисенчен нумайӑшӗ 70-мӗш-80-мӗш ҫулсенче тунисемех. Вӗсене тӗпрен юсама тахҫанах вӑхӑт ҫитнӗ. Паян ял хуҫалӑх тата строительство министерствисем урлӑ тӗрлӗ программӑпа пашнесене юсаҫҫӗ, ҫӗнетеҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе республикӑра нумай проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑҫал шывпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ 72 проекта суйласа илнӗ. Ҫакӑ 88 миллион ытла тенкӗлӗх. Пур районта мар тӑххӑрӑшӗ ҫеҫ ку ыйтӑва ҫӗкленӗ. Хаклашу иртнӗ хыҫҫӑн перекетленнӗ укҫапа тата темиҫе ялти ыйтӑва татса пама пулать. Анчах кун хыҫҫӑн та тата 36 проект тӑрса юлать. Ҫакӑ 27 миллион тенкӗлӗх. Республика ертӳҫи Олег Николаев шыв кӑлтӑкне пӗтерме пур майсемпе те усӑ курмаллине каларӗ. Сӑмахран, ял территорине комплекслӑ аталантарасси федераци проекта хутшӑнса та шыв ыйтӑвне татма пулать. Кӑҫал ун валли 75 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ 25 проектпа кирлӗ хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче ку федераллӑ программӑна хутшӑнма кая юлманнине, енчен те тӑрӑхра шыв ыйтӑвӗ ҫивӗч пулсан васкаварлӑ кирлӗ хутсене хатӗрлемеллине каларӗҫ. Чӑваш Енре иртнӗ ҫултан шыв башнисене юсама, ҫӗнӗрен вырнаҫтарма хыснара укҫа хума пуҫларӗҫ. Кӑҫал 100 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку нухрат 19 муниципалитетри 99 объекта ҫӗнетме май парать. Унсӑр пуҫне резерв фондӗнчен 190 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку укҫапа вунӑ районта ҫӗнӗрен шыв объекчӗсем тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.